teman-teman. Udah mulai ngikut ikannya. Capek dia. Sampai nyasar. Kerapu satu. Ini barangnya nih. Terlalu bersemangat. Mantap. Siap. Go. Butuh pemain pengganti apa lagi? Jangan. Tuh, jangan. Pendengar. Mantap lur. Oh, mantap. Double strike guys, double strike yang ini ke kamera. Oke, kita ganti. Mas sambil berdiri monggo. Bahaya. Om, aku strike dia loh. Mantap guys. Terus Mas Teguh. Memang harus makan dulu. Ya, tariknya. Taruh di di perut enak. Ikan apa guys? Ikan cantik guys. Stop. Buniran aja sedikit.
benar aja. Jos. Depan nih, ayo.